Kalian harus tahu fakta menarik burung cantik yang satu ini. Sebagai salah satu anggota keluarga gagak, Blue Jay juga tergolong cerdas dan penuh rasa ingin tahu. Laman Animalia mengungkapkan perilaku Blue Jay muda yang sering mengambil barang-barang menarik seperti tutup botol atau potongan aluminium foil. Barang-barang ini akan dibawa sampai mereka kehilangan ketertarikan. Semoga bermanfaat. Terima kasih.